Right here. Check it. Table. I'm helping, I'm helping. Camera, camera. Marsh. Where's the other one? The other one needs to be over here. I'm gonna sit my Okay, ugly. Why? You can do it by yourself. I can do it by myself, you weirdo. Alright, do it then. Nothing, front door. You set up by yourself. Nothing. You do. Where's the front door? Where's the front entrance? Ow! Oh, this is really Okay. Something. Wait. It's like this, Dad, right? Mm-hmm. Huh? Oh, I thought you knew. I was just asking, making sure. Come on, come on. Here's your box. Did you put it through the holes? Morrows. Did you put it through the holes? Oh, no. Okay, come on. I thought you know how, Mom. Mark. I thought you know how. I was lagging. Just put it through. Yo. Stop. What are you doing? Why are we turning that way? Dad, you proud of me? Move. You want your door facing out, right? Where's your door? Here. I did it all. I did it all. Hey, hold this for me. Put all the stuff together. All the stuff in one. Ei, well, person ina sto naurura, I never refuse. Okay. Put all your stuff in there. All the blanket. Oh, no, it's dirty. Yeah? This? What's that? Good morning. Elson, Like I said, pwal aran employee of the month. You're so huge. Oh my. I'm done. Yeah, it's done. Now I just need to, you never leave. Wait, hold. Oh, oh, oh. No, it's just, no, 'cause I'm done. Oh, Dad, where's the gloves? So I can just use my. Where's the gloves? It's in the car. Austin, did you blow up Marcy? Nope. Thing. Give it up. I got something to put the trash in. Oh, let's get a trash bag from the back. Get a trash bag from the back. Ah, Papa, there's a trash bag right here. Huh? I just need you to put this away. Okay? Here. Yeah. Mira acá. Bien. Dude, I actually would knock it off. Oh, whoops. I'm literally on the bike. Please wipe your socks. That's good enough. Oh, what's dirt in here? Did I take this out already? Why? Give me my butter. Is it already on? It is on. Okay. No, you just use this. Double it up. Okay, guys, let's try a little bit of our meat, and then we'll just, I mean, for you, if you wanna eat chips, that's fine. We'll eat later. Right? Can we say a prayer before we take a piece? Okay, Master, can you pray for us, please? Yeah. Gather around, please. Okay. Let's pray. Let's pray. God, can you please help us? Can you please help the homeless people and the sick people? Thank you for this beautiful day. Thank you for protecting us on our trip over here. I pray that you protect everyone from the virus. In Jesus' name we pray. Amen. All right. Is there any forks? Forks? What size is your hand? But I just touched the football. You know what? Never mind. Just wash it. Wash your hand. There's no forks? No forks? Oh, that's good. Oh, hot. You guys eat the pepper. Bring the chips. Hot. Not even hot. What is up, guys? Welcome back to another video. Today we're at Westport. We're camping. Don't forget to like and subscribe. Yeah. And I'll see you in the next clip. Zoom. Ow. You guys wanna say something? No? Okay. I'll see you guys in a little bit. It's raining. Yeah, you guys too. Careful, 'cause what you need. Guys, don't run into this. Guys, don't run into that. Guys. You know what's that? A lot of what? One, two, three, four, five. Hey guys! Oh. Mommy! Hey. Yeah, yeah. Mommy! Huh? Cooking on the oil. This one oil. Mommy, get it. No, that's the hot dog thing. Janet. What? Baby wants caca. She wants what? Is it? Taxi. My bestie is your bestie. Setting on fire. My bestie is your bestie. Setting on fire. What the? What is that? Oh. Hey, you guys stop over here, pa, Nelson. Nelson. You guys move over here. Sharing the stuff. Okay. Is there rice? I'm cooking. Just give me a couple minutes. The cafeteria is open. I am cooking right now. Be careful for sweet. And game and film. You want hot dog? You want hot dog on your fork? You want a hot dog on your fork? Right here. Hey, where the water at? Ian. Mother? Ian. Oh, sipwe pwal cook ena rice, eh? Sorry. I was like, I forgot the time it's moving. What's up? Let's play cards. Hey, kana pwal kan ikan pira. And there's some over there. Wait. Oh, ua kan since. Mo pwal. Ooh. What's up, guys? Right now, we are eating. We just got back from the pool. There's bread. You can put Yeah. your hot dog in the bread. Hot dog bun. Come in here. No, you gotta eat that. Huh? Also, there's some. Can I jump? Get one from I don't think there's no more. I don't think there's more. Oh, come on, come on, come on, come on. Wait, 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 wait. Iwe. Awar. Chokran. Awar. Sirfas. Dau. Dau, dau. Dau, kata tere. Dau, dau. Where's Mars? Yeah, Mars. He's so power, power on. Angangen FEMA. Angangen FEMA. Ina, ina. Nei. Mati, ami kana mi ina repwe anisikemi. Rue pound rice. Pwan 2 pound. Pwan 2 pound ikenoch. Pound ikenoch. Iwe, iwe, iwe. Esap CPSR. A poputa fundraise. Oh, thank you for remembering me. Thank you. You did this kind of, Iwe, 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 iwe. Wati, wati. Sipwe mwo peiti ei neni pwe epwe saram. Apu. Mommy, I'll take your own candle. Nge ifa chok ewe tenten pwe ka ena? Ewe anini sia last year, ewe sia mo. Ewe tenten. Ke kana. Oh, okay, go all the way over there. Okay? Iwe ita sipwe era ka char pwe totenai kan pwe sipwe chok. Pwe re fengen. Yes, pwe atore pekire pwe. Ai, kan nusupat ke ko. Otena re sakita. Epwe fen achupine. Par polis. Otena mo ke, patako, ewe ati ton rechan, triple. Eteni men mori angangen neman ote, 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 no mo ke, aru atake. Aru one atake mo ke ote. Taxi, na pun sise patami. Tu, ekko. Ariri, ia pwe spot ia kamen. You okay? Okay. What happened? He's addicted to making holes in them. You're addicted to what? Making holes? Here, here, here. Not me, it's someone. Oh, okay. I come back. From the swimming pool. Yeah! Swimming pool. Tia, I mean, Ite, why are you so quiet this weekend? I got three. Did you move yours? Very quiet. Who's this? Elston? Yeah. Did you have a good time swimming? Come on, yeah. Come on, don't wait. Come on. Burps. My turn? Oh, sa mwo katon ami ekkei fefinei fanang. Oh, pupunu. Sa, ei pekin improvise. All this space right here. Sa chok improvise ar kei. Ora ewe kapok, mami. Kapok. Kapok ngeni emon tipenia. Ngeni kapok. Kapok. Pwan kinisou pwe ese fai chok mi pwan war. Hang on. Oh, wow. It looks like he's gonna win. Looks like he's gonna win. Sa katon ekkan. Sa katon. Where's my Marlson? Welcome back, M3E. Guys, right now we're setting up Yuki's tent and Nani Tong's. Yeah. Which one is Nani Tong's? Nani Tong Tong Tong's. Oh, that one? Oh, that's cute. That's really cute. Are you gonna switch spot? Huh? You gonna switch spot? Yeah. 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 How do you look so good when you're just camping? Huh? What do you mean? You're not even... Same thing with Mars. Mars. Let me sit up now. Okay. I'm learning from my last time. Listen to your boss, man. Okay, I'm gonna take you guys around for a little bit on a tour. So we have our campsite with, we got those tents right on the other side, and then we got this right here, this small little spot right here. This is for Yuki and Lake. You got all their stuff still unpacked and getting ready to get thrown in the tent. And look at this one. Yuki mi much. Falling asleep. Da, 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 da. Nani Tong. Are you having fun? Uh-huh. You like camping? You like camping? Uh-huh. That's good. So we got this one right there. I think this one's got a hole in it, so it was leaking last night. But it's all covered up. There we got two tents. And there's more. One, two, oh, you took those things. Four. Two, three, four. Okay, take yours off. Where's Austin? Again? No, just put yours right there. Yeah. Yeah. Don't get your. Okay. Ready? I couldn't see a shoot. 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 Yours. Esap wewen nge samach kewe me inach sise pwan tumunu ngeni ewe an. Tumunu ngeni kich. Kich mi kan. I was going to say, I really need a bath. Yeah. No. I need a flashlight. I really need a flashlight. You actually got these at $1. Nice. These are so comfortable. That's what I just told you. The socks. Thank you for so. Why did you change socks already? Why? You're just gonna get it dirty again. You should have changed when you got to go to sleep. Ekkei ir noum keikes. Eni ewe Aropo me Yuki. I said uno when boss gave it to me. I did, right? Apu ia mi, ia, ia, ia. Ewa. Apu ia mi pa. Iwe ne tuma ai kich mi kich chuchu ra. Kata usun me peche wa ko chosa. Ike serimiet. No, it's okay. Keep calling. Just call it just in case. Oh, yeah. Come, come in. Come. Uno. Asa fasa ko patai mono ni. Asa fasa ko patai mono ni. Ewe, ifa ike dress. Uno, haha, beat you guys. Come sit here, Jimmy. Everyone pick up. You guys have to pick up too. Usun ekkewe kan Wakwak Boys. Another two. Jenny's? Jenny's? Come sit over here, Jenny. Jenny, come. Where's my baby? Have you seen my baby? Let him play. Your what? No, no. Be careful, be careful. Sipwene itengawai. Sap kapong ngeni na video. Sap kapong ngeni na video. Apasa, apasa. Such a cheap. Epwe, apasa kapong iwe ka tiwari chiro ka meinisin pwe subscribe ngeni our channel. Kapong, kapong. You can. No, they were calling lady kana. I'm sorry, waiting, and it is waiting. Oh, yeah, it's enough. Nge ren June, re live, iwe me live nge iwe ra. Ngose. Tana iwe calling lady kana. Nge me ia iwe mangi tiraro Sunday. Ai pwe kan pwan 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 ira. Osapura resiliwiliti chok setan. Met manaman unusen, iei mei kan aparani mongolo. Naman are ino chok i, iniwen me wichak. Iniwen me sapuk. Met chiti garen no reta nei. Ira sapuk.